Apo pasan untuak jomblo? Rancak kini pado patang, rancak babini pado mambujang. Sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sanak, alah baralek lo warga sorang lai, sanak, yo. Dan tentunyo kito ikuti acara iko sampai salasai. Yang berlokasi di Jorong Karatau, Nagari Limulungo, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, idak bapanjang-panjang kata mukadimah, sanak. Lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sahabat Potret Dusun di mana pun berada. Jadi, di video hari ini, sahabat, kita kembali mengikuti anak daro dengan marapulai baarak sakaliliang kampuang, sahabat, ya. Jadi, seperti apakah pesonanya baarak sakaliliang kampuang di kampuang yang ini? Mari kita langsung saja. Di sana sudah persiapan, sahabat. Tuh, di sana lagi persiapan, anak daro dengan marapulai mau baarak. Kita langsung saja ke sana, sahabat. Kita cari dulu, sahabat, ya, anak daro jo marapulainya. Tu nah, sahabat, tu. Sudah kelihatan anak daro dengan marapulai, sahabat. Dan seperti yang kita lihat, sahabat, cuaca hari ini kurang mendukung, sahabat, ya. Rinai, hujan. Nih buktinya, Mimin pakai payung, sahabat, ya. Ndeh, baa kok bahujan hari, ndeh? Ah, tapi nan hujan. Iyo, nak. Awak nak hujan. Iyo, iyo, iyo. Jadi di sini, sahabat, sekitar 2 bulanan musim kemarau, sahabat. Dan alhamdulillah, sekarang sudah hujan. Terus, kalau kita perhatikan di sebelah kanan kita, sahabat, padi warga di sini sudah menguning, ya. Tuh. Dan tanpa basa-basi, sahabat, kita langsung saja cari anak daro jo marapulai. Kita ajak ngobrol seperti biasa, ya, sahabat, ya. Nah, tu. Sanak, bilo baralek lah, sanak? Ko Mimin maikuik urang baralek se taruih, sanak, yo. Ada batu besar, sahabat, tu. Ah, ini marapulai, sahabat. Assalamualaikum. Baa parasaan kini tu? Sanang, sanang. Marapulai baso Minang atau baso Indonesia? Baso Minang. Baso Minang. Ah, jadi baso Minang. Ah, anak daro dari ma? Anak daro dari mana? Dari Riau. Dari Riau. Bisa baso Minang? Bisa. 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 Baa parasaan kini tu? Sanang, sanang. Oi, sanang. Sayangnyo rinai saketek, nak. Iyo. Rinai saketek. Bawa berkah. Ah, amin, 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 amin. Jadi, anak daronyo, sahabat, dari di sana. Yang di belakang orang tuo Nak Daro. Izin, izin dari orang tuo di belakang, yo. Assalamualaikum, Pak. Bahaso Indonesia atau bahaso Minang, Pak? Bahaso Minang. Oh, bahaso Minang bisa. Boleh, ya. Baa perasaan Namanya Totok nak bahaso Minang, nak? Oh, jadi baa perasaan Ibu sekarang? Oh, sanang bana. Sanang bana. Oh, iyo, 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 iyo. Yang anak daro atau yang marapulai, Pak? Yang anak daro. Anak daro, marapulai. Oh, marapulai, ya. Yo, sehat selalu, Pak, ya, Bu. Oh, iyo, mariah, sanak, mariah. Ah, rami, sanak, ayo, rami. Panjang peserta ke belakang sana, ya. Kan lai masih semangat? Alhamdulillah, masih semangat. Masuk TV dah, ah, ya? Dah, ah. YouTube Potret Dusun lah, anak daro. Potret Dusun, ya. Subscribe, like, dan komen. Ha. Potret Dusun. Ah, jadi, ya, pertanyaan selalunyo, apo pasan untuak jomblo? Rancak kini pado patang, rancak babini pado mambujang. Yo, yo, yo. Samping jomblo? Ah, jomblo. Samping jomblo. Ah, jomblo. Makasih. Saya dak litak. Dak. Dak, ya. Apo rahasianyo yang dak litak tu? Dak litak. Hah? Rahasia dak litak. Ya. Makan lamang, baikai luo. Biaso surang, kini lah baduo. sanak, eh. Kito ikuti sampai ka dalam lah. Lai buliah Mimin masuak ka dalam marapulai? Lai. Ha. Langsuang kito ka dalam, sanak. Ah, siko, sanak. Woi. Yo gagah, marapulai yo gagah. Lai buliah tanyo pertanyaan agak pribadi saketek ka? Ah, buliah bana tu Mimin lah. Ah, bara tahun pacaran patang tu? 5 tahun. Masya Allah. Apo rahasianyo bisa bertahan 5 tahun sampai manikah? Rahasianyo cuma satu. Ha. Apa tu? Yakin dengan tujuan. Amin, ya Allah. Samo, samo, Nak Daro. Samo rahasia tu, ya. Masya Allah. Ayolah, sampai siko dulu, ah. Assalamualaikum. Pokoknyo, like, subscribe, dan bagikan. Amin, amin. Potret Dusun. Amin, makasih ya. Endorse sanak jo marapulai sanak ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, sanak, kini kito ajak maota-ota anak tari tadi sanak ya. Ah, namo tarinyo sudah tu. Kito cari ketua lah sanak. Assalamualaikum. Oh, sadang foto sanak. Sadang foto anak tari lah. Ko yang gugur gandang tadi sanak ya. Gugur alat musik tadi. Lai buliah maota-ota lah sanak. Lai buliah maota-ota lah. Ah, jadi apo namo tari ko? Sanggar Riak Tabek. Sanggar Riak Tabek. Caliak salakang lai. Oh, Sanggar Riak Tabek. Oh, iyo mah. Nampak. Ah, jadi kalau ado yang request atau japuik lah, khususnyo Sumatera Barat, ka sia dihubungi tu? Ado TikToknyo atau baa? Hah? Ado nomor HP-nyo? Ado nomor HP, TikTok pun ado lah. Ah, yo beko Mimin latakan nomor HP di bawah video yo. Oke. Ah, minta nomor HP beko yo. Oke, oke. Kan lai dak litak pangkolangan? Indak, litak-litak saketek biaso. Ah, atau apo namo tu, Rom? Kok? Ya. Talempong. Co gugur talempong tu. Talempong, iko anak oi, Kak. Ah, co gugur sek. Ah, gua sanak. Makasih, makasih, makasih. Ah, kito caliak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, warahmatullahi wabarakatuh. Uda fotografer ko? Iya. Uda fotografer ko disewa atau klub dari anak tari? Ah, iko sekaligus dari sanggar yang menyediakan untuk fotografer. Yo, yo, yo. Jadi, untuk pemirsa yang ingin memakai atau untuk balarak, Jasa ya, jasa ya. Jasa balarak, talempong, bisa dihubungi nomor di atas. Ah, di bawah video datang ka nak. Ah, boleh di bawah. Ah, ya, deh, ya, ya. Anak tari yang tadi ma? Namo sanggarnyo, Bang. Alah, alah, sabuik tadi namo sanggar, Bang. Ah, anak tari sedang istirahat dulu. Awak bukan maota-ota jo anak tari. Ah, silakan, silakan. Assalamualaikum. Deh, kenek lah pandai manari ya. Iya. Masih kecil udah bisa menari, sahabat. Iya. Jadi, alah bara tahun baraja tari? Dari 2022. Lebih duo-duo, berarti lah bara tahun tu? Ampek? Limo? Ampek. Ampek, ampek ya? Iya. Ah, alah ka mano sajo pai manari tu, nak? Jauah-jauah? Oh, ka Jakarta. Woi, Masya Allah, sanak lah sampai ka Jakarta, yo. Semangat taruih, ya. Ya. Oke.